Insya Allah aman dan lancar. Alhamdulillah, lega saya. Jadi saya nggak terus-terusan panggil Bang Rohmad lagi. Cil, emang lu mau dipanggil Bang Rohmad, suruh nemenin seharian di sana? Hah? Ya enggak lah, Bang. Tapi tetap kalau kalian diminta bantuan. Gue dan anak-anak bukan siapa-siapa. Kita bukan apa-apa. Cuman Allah yang siapa-siapa dan apa-apa. Ya. Nih, cuma segini doang. Iya Bang, Bang Gondrong, Bang Jenggot dan Bang Boski belum kelihatan Bang. Sepertinya teh mereka kecewa Kang. Si Mama, tunggu. Kau jangan bicara begitu, tidak enak sama kakak gue. Salah ya? Nah, yaudah. Kita mulai pengajian ini ya. Kita buka dengan membaca ayat Al-Basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duk, beli buku baru. Buku buat siapa tak, Bulik? Lah ya buat calon Pak Lekmu. Tiap Bulik tanya, Pak Lekmu tuh selalu jawab, nggak tahu, nggak tahu, dan nggak tahu. Makanya untuk lebih mengasah kepekaannya Pak Lekmu, buku ini adalah sebuah susilo. Solusi, Bulik. Nggak usah dibenerin. Bulik tuh kesel banget sama calon Pak Lekmu. Apa-apa kok nggak tahu. Kayak siapa toh, Bulik? Kayak kamu. Oh, kayak Bulik. Lah kok kayak Bulik? Lah tadi Bulik bilang kan kayak kamu. Trigis. Ya wes, Bulik pergi dulu mau nganter buku ini. Kemana, Bulik? Ke rumah Susilo. Nggak usah mancing. Enggak, Bulik. Assalamualaikum, Dok. Waalaikumsalam. Teman-temannya suka begini. Lu jangan ngelakuin itu, lu bakalan kena karma. Nah, saya ingin tanya, ada nggak sih karma itu sebetulnya? Ini nyambung sama tobat ya? Iya. Menarik banget pertanyaan. Banyak orang ragu, benarkah ada karma di dunia ini? Insya Allah saya jawab benar. Rasul bersabda, "Faman ya'mal su'an yujza bihi fid dunya." Barang siapa yang mengerjakan keburukan, kejahatan, maka akan dibayar kontan di dunia. Jangan macem-macem. Jangan coba-coba ngezolimin orang. Gak usah nunggu mati. Saat kita hidup kita akan dibalas dengan kezoliman itu sendiri. Berarti sebaliknya, ketika kita melakukan kebaikan, perbuatan yang oke, yang baik, maka akan dibayar kontan juga di dunia. Gak usah nunggu di akhirat. Hati-hati, jangan zolim, teruslah berbuat baik karena kita akan mendapatkan balasannya kontan di dunia. Apalagi nanti di akhirat. Amin. Ya, gitu. Ada cry. On the bright. Kemana sih ini anak? Susah banget urusnya ini anak. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Dari mana sih lu, Met? Hilang-hilangan mulu. Sekarang tukeran aja deh. Emak nungguin kios, lu yang di rumah. Tapi jangan lupa, lu nyuci, masak. Jangan lupa nyambel, kedoyanan emak. Idih, nggak mau, Mak. Ah. Masa anak cowok nyambel? Bu Ani udah pulang, Mak. Ngapain lu nanyain dia? Bukan urusan lu. Lu sekarang fokus mikirin yang Biba, amin yang Patin. Pilih salah satu, biar cepet malamarin. Mak, Debiba kan nggak mau sama Ismet, Mak. Met, lu jadi anak laki lemah amat. Gitu aja nyerah. Lagian Ismet juga udah semangat sama Bu Ani, dilarang sama Mak. Ani lagi, Bu Ani lagi. Dibilang jangan sebut nama dia di depan gue. Iya, Mak. Apa? Dikenjing, Bang? Iya, insya Allah mulai besok. Emang aman Bang? Kalau Bang Roman digenjing? Bang Roman kan begitu. Insya Allah. Insya Allah aman dan lancar. Alhamdulillah lega saya. Jadi saya nggak terus-terusan panggil Bang Romat lagi. Cil, emang lu mau dipanggil Bang Romat, suruh nemenin seharian di sana? Hah? Ya enggak lah Bang. Tapi tetap kalau kalian diminta bantuan, kalian tetap harus bantu ya. Nih Bang. Insya Allah Bang. Insya Allah. Lain kali HP harus dicas. HP itu harus aktif 24 jam. Kalau ada kejadian seperti tadi siang, bagaimana kita bisa menghubungi Nak Apoy? Nak Apoy emang lupa. Nak Apoy itu sudah punya istri. Jangan suka bikin istrimu khawatir. Betul, Tondo? Bule betul, Mas. Yanti khawatir. Maafin, apa Bule? Minta maaf sama bojomu. Bule betul, Mas. Minta maaf sama Yanti. Maafin aku ya. Enggak, Mas. Sudah, Bule. Bule tahu. Kenapa, Poy? Sekarang Nak Apoy cerita, kenapa orang-orang itu bisa ngeruduk pasar genjing? Mana orangnya gede-gede, kekar-kekar, potok-potok, maco-maco, metekol-metekol. Nah, pertama kali Bule lihat mereka, Bule pikir mereka itu infrastruktur fitness. Instruktur Bule. Nggak usah dibenerin. Nah apa? Bule itu kan sudah sering bilang, jaga tutur kata, jaga perilaku. Jangan mentang-mentang, jangan sok, jangan sombong, jangan belagu, jangan suka main perintah seenaknya sendiri, jangan suka memaksakan kehendak. Nah apa kok lama-lama mirip banget sama Bule sih? Bule itu tidak baik, jadi Bule itu jangan ditiru. Kami berdua sayang sama Nak Apoy. Keselamatan Nak Apoy adalah hal yang paling utama. Betul, Tondo? Bule betul, Mas. Nah. Bule ndak baik. Jadi Bule jangan ditiru. Poinnya Bule tadi adalah di bagian keselamatan Nak Apoy adalah hal yang utama. Bukan di bagian Bule itu tidak baik, jadi tidak perlu ditiru. Serius. Nak Apoy. Bule itu menasehati Nak Apoy juga untuk kebaikannya Nak Apoy. Kalau ada orang tua ngomong, dengerin, laksanakan. Orang tua tidak boleh dilawan. Betul, toh, Nduk? Bule betul, Mas.